Okay, welcome everybody. מ'האלט צום רייש עין ו' סעיף ב' ביי די רמא. איין זאך וואס איז אינטערעסאנט, פארגעסן אויסשמועסן נעכטן, אז אז אויב דו רופסט אריין א גוי און דו זאגסט ער זאל זיך באנוצן, למשל דו געבסט אים צו עסן, און דו זאגסט אים עס דא, און ער וועט וועלן light ער וועט עס אנצינדן, דאס הייסט אויך אנגעצינדן פאר זיך, און מ'קען נוצן אסאך מאל די היתר, נישט קיין פראבלעם, ס'הייסט נישט אויסגעשפילט די סיסטעם, אדער בעסער געזאגט אפילו ס'הייסט יא אויסגעשפילט די סיסטעם, אבער מ'מעג, אויב למעשה טוט ער עס פאר זיך ווייל ער וויל קענען זען, איז מותר און אזוי ברענגט די ערוך השולחן, מ'פלעגט אזוי טון למעשה. יא, די הייסע טשולנט, די טשולנט איז אביסל אנדערש, קען זיין, אבער ווייל די טשולנט קען זיך די פארעם פון בישול, סאו די זאך אליין פאר יא, סאו אבער הנאה צו האבן פון די לעכט, אפילו lights, אפילו אסאך זאכן דאס יא, ווייל ער טוט עס עכט פאר זיך, דארט קען זיין, מ'דארף. Okay. Cater איז sometimes א פראבלעם. אלס אנדערע פראבלעמס. Depends. עס איז not always אז דער אויבער זאכן. הער, ס'איז א גוטע שאלה, ס'בעצם מיר זיין אביסל אפשר נוגע פאר די, so היינט די עיקר סוגיא שאלה איז צו לצורך רבים צו וואס מ'מעג זאגן דאס הייסט לצורך מצוה אדער נישט, איז ביז יעצט האט מען געלערנט דא ווען דו האסט א חיוב מוחה צו זיין ווען ער טוט פאר דיך, פאר דיר זאגסט נישט גארנישט, יעצט אז עס גייט זיין אז מען נישט נאר מען דארף נישט מוחה זיין, אז ס'דא געוויסע פאל לצורך רבים, לצורך מצוות, דו קענסט גיין זאגן ער זאל עס טון פאר דיך. זאגט דער הייליגער רמא, יש אומרים, דמותר לומר לאינו יהודי להדליק לו נר לסעודת שבת, מען מעג זאגן פאר א גוי אנצוצינדן א נר פאר די סעודת שבת, פארוואס? משום דסבירא ליה, די שיטה האלט, ס'איז א בעל העיטור, און אויך א בעל כנסת גדולה, בקיצור אנדערע אויך, בעל הלכות, דמותר אמירה לאינו יהודי אפילו במלאכה גמורה במקום מצוה, אפילו א דאורייתא'דיגע מלאכה, דאס הייסט מלאכה גמורה, דורך א גוי, ס'הייסט ס'וועט זיך זיין א איסור דרבנן, וואס א גוי וואס גייט טון א דאורייתא'דיגע דין, א איסור, מעג מען טון לצורך מצוה, וממילא לצורך סעודת שבת, האלט די בעל היתר אז דו מעגסט, אויב דו קענסט נישט זען וואס דו עסט, האלט די שיטה אז מען מעג. שאף על שעל פי זה נהגו רבים להקל בדבר לצוות לאינו יהודי להדליק נרות לצורך סעודה. די רמא זאגט אזוי האבן זיך אסאך געפירט, ובפרט בסעודת חתונה און מילה, ביי די זאכן וואס מענטשן האבן כאילו אנגעקוקט אין גרויסן, דאס הייסט ממש א מצוה, מען מוז האבן, מען מוז האבן לעכט ביי די חתונה, מען מוז האבן לעכט ביי די מילה, ואין מוחה בידם קיינער נישט מוחה. פסק'נט אבער די רמא למעשה ויש להחמיר במקום שאין צורך גדול, פארוואס? דהא רוב פוסקים חולקים על זה, רוב פוסקים, די ריף, ראש, בקיצור אלע אלע עיקר מפרשים, אלע דינגען זיך מיט די שיטה, און זיי האלטן אז מען טאר נישט. ועיין לקמן שמשין ז' סעיף ה', וואס דארט איז א באוויסטע סעיף, וואס די באוויסטע דריי זאכן וואס מען קען מתיר זיין ביי אמירה לעכו"ם דאס איז לצורך חולה קצת, מקצת חולה, א שבות דשבות לצורך מצוה, און וואס איז די דריטע זאך? שבות לצורך מצוה. מקצת חולי מיט I forgot okay בקיצור so דאס איז די דאס וואס מ'רעדט דארט so די רמא למעשה האט געפסקנט אז מ'טאר זיך נישט פארלאזן אויף די שיטה נאר לצורך שטייט לצורך גדול יעצט גייט מען זען וואס איז משנה ברורה וואס איז דין לצורך הרבים זאגט די משנה זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן כ' לסעודת שבת אז דער בעל היתר האט מתיר געווען לצורך סעודת שבת, היינו שיושב בחושך ואין לו שום נר לאכול, ער זיצט יעצט אין טונקל, אבל אם גמר סעודתו, אף שעדיין לא בירך ברכת המזון, או שיש לו נר אחד, פשיטא דאסור לצוות לאינו יהודי להדליק לו, דהא שבות שלא במקום מצוה, ס'הייסט אויב ער געענדיגט זיין סעודה, יא, then you good to go, you don't need it. שוין. אם יש לו שום נר, ועבר וציוה לאינו יהודי להדליק לו נר אחר. ער האט איין לעכט. און מ'האט שוין געהאט געזאגט אז איינער האט איין לעכט, בעצם איין לעכט איז enough to קענען זען. די צווייטע לעכט סך הכל מאכט עס אביסל בעסער. איז שרי ליהנות ממנו, בעוד שהנר הראשון דולק כמו שכתוב בסעיף ד', אזוי מ'קען זען אין סעיף ד'. דאס הייסט אויב, ווילאנג די ערשטע, לאמיר זאגן די ערשטע וועט ברענען א האלבע שעה נאך, און עס טוט אנצינדן א צווייטע, די צווייטע גייט ברענען נאך פיר אדער פינף שעה. מעג ער, ביז א שעה מעג ער הנאה האבן פון ביידע לעכט, ווייל די צווייטע לעכט האט נישט צו סאך, צו סאך מאכט עס נישט אויס, פון איין לעכט קען מען שוין זען. שוין. אמיר ליין אידי, וואס איז שטאנען דא אז וואס? אז מ'קען זאגן פאר די שיטה האלט מ'קען זאגן א גוי קען זאגן אפילו א מלאכה דאורייתא, אבל שבות דישראל עצמה לכולי עלמא אסור אפילו מקום מצוה. א איד טאר נישט טון קיין שבות אפילו מקום מצוה. במקום מצוה, ולבנות בית כנסת, צו בויען א בית מדרש, בשבת על ידי אינו יהודי כתב המגן אברהם, דאסור אפילו לדעת היתר, אפילו לויט די שיטה טאר מען אויך נישט. פארוואס קענסטו אפ push ן, ועיין בפרי מגדים שמסיק, משום דבר מצוה שאינו עוברת, שיכול לבנות בחול, ועיין בסימן רמ ד מגן אברהם שהיא עושה לעשות דבר זה אף בקבלנות. אפילו געווענליך קבלנות מעג מען, ס'היתר, אבער דא האט מען נישט מעגן, אם לא שיש חשש שמא יבטל חס ושלום על ידי זה בנין בית כנסת לגמרי, און וואס איז זיין סברה? ער זאגט א אינטערעסאנטע סברה, ער זאגט די מגן אברהם זאגט א סברה איז ווייל די גוים אין זייער holidays ארבעט מען נישט, יא, און די גוים זאגן די גוי, אונז גוים אין זייער holidays ארבעט מען נישט, און דו טרעפסט דיך ווער זאל ארבעטן ביי דיין ביי דיין ימים טובים, און די חילול השם וואס קען ארויסקומען איז אפילו מען טוט עס בדרך היתר, ער טוט עס ממש פאר זיך, נאכאלץ טאר מען נישט. ואפשר דאף על ידי שכירות מותר בכהאי גוונא אם לא ירצה אינו יהודי בקבלנות. אה, I'm sorry, איך האב אויסגעלאזט. ער זאגט אזוי, אם לא שיש חשש, ער זאגט אזוי, אויב איז דא א חשש אז דורך דעם וועט מען מבטל זיין די בנין בית הכנסת לגמרי, דעמאלטס קען מען יא מתיר זיין בקבלנות, דארט יש להקל בקבלנות ואפשר דאף על ידי שכירות מותר בכהאי גוונא אם לא יא. אפשר אפילו דורך שכירות מעג מען אויך בכהאי גוונא אם לא ירצה הוא אינו יהודי בקבלנות, ווייל ס'וועט ווערן מבוטל מיט נישט בויען די בית כנסת. ואין מוחה. ס'איז דא עפעס א באוויסטע חכם צבי וואס האט א שאלה צו א גאנצע א גאנצע ישוב האט זיך פארברענט, די שאלה צו מ'קען בויען די גאנצע ישוב אין שבת, ס'הייסט אויך אזא ענדליכע זאך אדער נישט. באוויסטע תשובה צו מ'קען בויען אהין מיט אהער. ואין מוחה, דא איז געשטאנען אזוי, די עולם פירט זיך אז די עולם לייגט עס און קיינער איז נישט מוחה, מיט שי שגן ואל ימזידן. יא, אז וואס? אז ווען דעם איז מען טאקע נישט מוחה. שאין, ס'איז געשטאנען דא אזוי, ס'איז געשטאנען דא, ויש להחמיר במקום שאין צורך גדול האט דער רמ א גע'פסק'נט, אזוי דארף מען טון למעשה, מ'טאר זיך נישט פארלאזן אז א גוי זאל טון א דאורייתא נאר אויב ס'איז א צורך גדול, ושלא החמיר אף לצורך גדול, די שלא האלט אז מ'דארף מחמיר זיין אפילו לצורך גדול, משכן ראוי נהגו בקהילות חשיבות, שיושבים בחשיכה, מוצאי שבת, ואפילו בחתונה עד שאמרו הקהל ברכו. שלשידעס האט שוין נישט די לעכט געברענט, איז געווען טונקל, האט מען געדארפט, האט מען געזיצן אין די אין די טונקלקייט, וכן נהג הגאון הרש שהיו סועדים אצלו סעודה שלישית, די עולם איז געקומען צו אים האט געזיצן סעודה שלישית דארט, און ער האט געזיצן אין די טונקל האט נישט געלאזט די גוים אנצינדן. פרי מגדים מצדד להקל להדליק על ידי אינו יהודי מוצאי שבת, די ער האט געלאזט אויף מוצאי שבת לצורך מצוה, אף שהיא עדיין בין השמשות, אפילו ס'איז בין השמשות, וכל שכן בערב שבת בין השמשות לצורך מצוה, בוודאי מותר, פרי מגדים האט געזאגט אז מען קען יא, סיי מוצאי שבת סיי ערב שבת. וואס די כל שכן, ערב שבת מעג מען דאס איז פשוט, דאס איז א קלארע דין. מוצאי שבת איז דא א סברא פון די פרי מגדים וואלט און אסאך אנדערע אז מוצאי שבת איז אביסל מער חומרה'דיג, ווייל בין השמשות פשט כ'האב א ספק צו ס'איז שוין שבת אדער נישט. קען איך אננעמען אז ס'איז מותר, אבער וויבאלד שבת איז זיכער שבת, און די שאלה צו ס'איז געווארן אויס, האלט די פרי מגדים אז עס איז דא א חזקת איסור, די חזקה פון פריער איז אז ס'איז געווען שבת, ממילא קענסטו נישט מיקל זיין. דהא רוב, וואס איז געשטאנען דהא רוב? דהא רוב פוסקים דינגען זיך אויף דעם. כל מקום, זאגט די משנה ברורה, מותר לומר לאינו יהודי לתקן את העירוב שנתקלקל בשבת, שלא לבוא רבים לידי מכשול. דאס איז זייער א וויכטיגע דין, אז וואס? ער זאגט אז אויב די עירוב ווערט געשניטן, אדער ס'ווערט צוריסן, מעג מען זאגן פאר א גוי, די גוי זאל fix ן די עירוב אין שבת כדי די עולם זאל נישט עובר זיין. וכדאי בעל היתר לסמוך עליו להתיר שבות דאמירה ל אפילו במלאכה דאורייתא במקום מצוה דרבים. so דא קומט אויס אזוי, אז במקום מצוה דרבים מעג מען יא הייסן די גוי אפילו א דאורייתא, און קען זיין דעת הפרי מגדים לעיל בסוף סעיף קטן כ ב. ועיין לקמן רצה לומר דגם שם הביאו דלא כבעל היתר. so וואס קומט אויס פון דעם דין? להלכה למעשה אזוי אז א private מענטש טאר נישט זאגן פאר א גוי צו טון א דאורייתא סתם א צורך מצוה אפילו פאר צורך זיין סעודה און אפילו סתם אזוי, אבער לצורך א ר א צורך מצוה דרבים, מכשול דרבים זיכער, דאס אויב לאמיר זאגן א עירוב אדער אזא מין זאך, די עולם צו טון א משכן דאס איז קלאר ווי די טאג, אבער אפילו נישט קיין מצוה דרבנן אפילו נאר א א זאך פאר די רבים וואס וועט העלפן די רבים דאס איז אויך ווען איז זייער נוגע א בית מדרש, right? דאס הייסט מכשול דרבים איז א עירוב, וואס אויב נישט מכשול דרבים, ס'איז לצורך הרבים, ווי למשל א בית מדרש, און דאס רעדט אסאך די תשובות ספרים ר' משה מיט אסאך שלמה זלמן מיט אסאך פון די תשובות, זיי שרייבן אזוי, אז א בית מדרש וואס אויב מ'עט נישט אויסלעשן די air condition אדער אנצינדן די air condition אדער heater אלע וועגן, מענטשן וועלן אויפהערן נישט וועלן האבן באקוועמליכקייט אין בית מדרש אדער נישט האבן קיין מנין אדער די עולם וועט ארויסלויפן אדער די עולם וועט נישט זיין דארט ביים אפילו נאר ביים ליינען, איז אויב אזוי דאס הייסט צורך דרבים, עס דארף נישט זיין דווקא מכשול דרבים, און אזוי בעצם, איך האב נאכגעקוקט נישט ווען די פרי מגדים מיט די חיי אדם אלע שרייבן אזוי בפירוש, ס'איז נישט דווקא די מכשול, די משנה ברורה איז לשון דאס מכשול, לאו דווקא מכשול, איך האב שוין געהערט חברה האבן געשריגן אה לאו נאר מכשול, למעשה נעמט מען נישט אן אזוי, למעשה נעמט מען אן אפילו אויב ס'איז א צורך פון די רבים, די צורך די רבים let's say ווי א, אבער לצורך מצוה, פאר דאווענען, לערנען, מעג מען. ס'איז א באוויסטע מעשה אז ס'איז געווען דא אין לעיקוואוד, איז געווען אז די BMG, ישן, ווען רבי אהרן האט נאך געלעבט, האט זיך פארמאכט די air condition דארט, ס'איז געווען משוגע הייס, האט ער געזאגט אז מ'זאל רופן א גוי, מ'האט גערופן א גוי, און די גוי האט עס אנגעצינדן. האט ער געפרעגט אויב מ'האט עס געטון מיט א שינוי, ווייל ער האט געהאלטן מ'דארף עס טון דווקא מיט א שינוי. That's the story that I heard. האט ער געזאגט זאג אים ער זאל עס אויסלעשן, און נאכדעם זאל עס נאכאמאל אנצינדן מיט א שינוי, ווייל ער האט געוואלט נאר הנאה ווען מ'טוט עס מיט א שינוי. שינוי איז גראדע א חידוש אז מ'קען, ס'איז נישט אז ס'מאכט א נפקא מינה, ס'איז דא צדדים אהין צדדים אהער, ס'איז דא א מגן אברהם, וואס אויף דאס דארף מען זייער אכטונג געבן אז מ'קען עס נישט נוצן ווען מ'וויל, אבער ס'איז דא א מגן אברהם וואס זאגט אז א א איד וואס טוט א דרבנן מיט א שינוי, דאן ווערט דאס פשטות, קען זיין ס'הייסט צוויי שינוי'ס, אז ער טוט א איסור דרבנן, let's say lights פשטות היינט, right, קען מען זיך דינגען, ס'דא וואס האלטן אז דאורייתא אלס עלעקטריק, but לאמיר זאגן מ'נעמט נישט אזוי אן, יא, רוב נעמען נישט אזוי אן מסתמא, ס'דא וואס זענען מחמיר ביי א איד, מיקל ביי א גוי, אבער לאמיר זאגן אז מען נעמט נישט אן אז ס'איז א דרבנן, let's say ס'איז א דרבנן, און א איד האט צוטון מיט א שינוי, וועט עס זיין מותר אויף א גרויסע צורך. יעצט, מען דארף וויסן ווען די גרויסע צורך איז, און מען דארף פארשטיין, מען דארף נאכקוקן אלע פלעצער ווי ווי מען רעדט פון דעם, ס'איז נישט אזוי פשוט. אין די משנה, למשל שולחן ערוך הרב ברענגט אראפ די דין, אבער ס'איז דא סתירות אין דעם אין זיבן אכט פלעצער מסתמא. so, פארשטייט, דארף מען דארף מען האבן א תירוץ וואס שטימט כאטש גאנץ גוט, so, but, יא, but דאס איז גוט to know אז ס'איז דא אזא מאל אזא זאך. ג. זאגט דער הייליגער מחבר סעיף ג, אם אומר אם יא, one more זאך, אבער עס איז די נוגע פאר די פריערדיגע סעיף, מען בעצם האט געלערנט אז אויב מען טוט עס פאר צוויי מענטשן, אויב מען טוט עס פאר א איד און פאר א גוי, האט מען נעכטן געלערנט, אנפאנג פון די סעיף איז געשטאנען אז ס'איז א פראבלעם, מחצה מחצה א פראבלעם. די ביאור הלכה, ס'שלעפט זיך דא אריבער, ס'פאנגט זיך אן פון דא און די אם יש הוכחה, ער זאגט אזוי, למעשה אויב איך ווייס אז ער טוט עס פאר ביידע, סיי פאר די איד און סיי פאר די גוי, איז די דין איז אז מ'דארף מחמיר זיין מ'טאר עס נישט נוצן, און ס'איז נוגע sometimes for lot of things, ווי למשל עלעקטריק, יא, כ'האב א שטאט, לעיקוואד, וואס רוב זענען אידן, קען זיין, יא, ס'איז זייער מעגליך אז רוב township פון לעיקוואד let's say איז אידן, יעצט די די cuts off די עלעקטריק אין שבת, די קאמפאני קומט זיי put אריין, מעגסטו יעצט אנהאבן, לכאורה זאגסטו פאר רוב אידן, תירוץ זאגט ר' משה אז אוודאי מעג מען יא, פארוואס? ווייל די גאנצע איסור אז איך טו עס פאר דיך און איך ווייס איך טו עס פאר דיך אויך, דאס איז דווקא נאר ווען ער האט נישט קיין חיוב עס צו טון פאר איינעם, ער טוט עס, ער וויל עס טון, צו וכו' וכו', ער קומט ער וויל עס אנצינדן, אבער אויב ער האט א חיוב עס צו טון פאר די גוי, דא די he works for the company, אויב די קאמפאני צינדט עס נישט אן פאר די איין גוי וואס וועט וואוינען אין לעיקוואוד, איז אין צרות נפשות, יא? איך מיין whatever צרות, he's gonna ער האט יענער האט אים whatever, ער האט אים מאכן problems, דערווייל האט א חיוב עס צו טון איז איז עס מותר, הוא הדין עס קען זיין נוגע פאר אנדערע זאכן, פאר bus rides וכו', למשל איינער וואס האט let's say האט א היתר צו גיין אויף א באס, א באס, לאמיר זאגן מ'געט אים אזא היתר, right? For some reason ער קען גיין אויף א באס, ווייל דער פארט פארט anyways, נישט קיין נפקא מינה, קומט ער אויף א באס זעט ער נישט דא נאך איינער. יעצט אויב האט א חיוב צו פארן, דער מענטש האט א חיוב צו גיין, נישט קיין פלא קיינער קומט נישט ארויף אויפן באס קען זיין, could be he has the same type of היתר, איך האב שוין געהערט מענטשן they want to stretch it אפילו אזוי ווייט. עס איז דא אסאך אזעלכע פעלער, ווען נאך א פאל, נאך איין פאל. I forgot, okay, בקיצור עלעקטריק בעצם בכללית'דיג רעדט ער אין די זעלבע תשובה רעדט ער די באוויסטע שאלה פון עלעקטריק, אז איינער פרעגט אים א שאלה צו ער קען פארן אין ארץ ישראל צו קענען האבן פון די עלעקטריק, פארשטייט זיך דא כידוע איז דא מחמירים, ר' משה האלט אז די אז ס'איז מותר מן הדין, און ער זאגט אים אויב דו ווילסט מחמיר זיין אבער לאז דיין, מאך עס נישט שווער פאר דיין ווייב, איז זייער א cute תשובה דארט, אז מען דארף עס לאזן easy. פארוואס זיין היתר? זיין היתר איז אזוי, ווייל ער האלט אז רוב מאל אלע any electric וואס דו גייסט נוצן אין שבת, דאס איז שוין געטון געווארן ערב שבת, און מען קען אננעמען אז מען גייט נישט דארפן צולייגן anything, מען דארף נישט דארפן ארבעטן דארטן שבת, און אויב יא איז דא אייביג א רבות, און אויב און אפילו אויב נישט איז נישט דיין פראבלעם זיך צו פארלאזן צו טראכטן אז גייט זיין א פראבלעם. What? אה, so דו ביסט גערעכט, דאס איז א שאלה, און it happens a lot. So it happens, אין ארץ ישראל it happens a lot, און די תירוץ איז אז יא, פארוואס? ווייל מ'נעמט אייביג אן אז ווען ער האט אנגעצינדן, usually doesn't, צוברעכט זיך נישט איין קליינע דירה, ס'צוברעכט זיך אין אפאר גאסן. אין די פאר גאסן איז זיכער געווען וואס מ'האט געדארפט זיכער אנצינדן פאר זיי, און מאנשע מענטשן, people that are connected to machines, people that need it, קראנקע מענטשן, און ס'איז אזוי איז טאקע, נאכדערצו אין ארץ ישראל דא ריזיגע buildings, there's hundreds of people on every street, ס'איז כמעט אוממעגליך זאל זיין אז ס'איז נישט דא אין אפאר גאסן, אז איינער האט אין איין בילדינג און מען ווייסט אז אלעס איז בסדר דארט, איז עס יא, איז עס טאקע א שטיקל פראבלעם. דארפסט אים אפילו נישט לאזן, דארפסט אים זאגן, טו עס נישט, איך דארף נישט, קום מארגן. ממש אזא זאך. אבער אויב נישט, קען מען אננעמען, זאגן זיי אבער די דבר פשוט אז ס'איז דא א גרעסערע געגנט, איז זיכער אז מען האט מען האט געדארפט עס אנצינדן, ממילא מעגסטו הנאה האבן ווייל יענער האט עס אנגעצינדן ווייל ער האט עס געמעגט אנצינדן. זאגט די הייליגע מחבר סעיף ג', אם אומרים לו לעבדו לשפרתו לילך עמו והדליקו לנר, אף על פי שגם הם צריכים לו, אין זה צורך לעיני הידי, כיוון שעיקר הליכה בשביל ישראל. וואס איז די מעשה דא? דא איז די מעשה אזוי, ס'שטייט א איד וואס ער וויל גיין אין קעלער און ער וויל נעמען א וויין אדער א שטיקל א חלה. זאגט ער פאר די גוי קום לאמיר גיין. עס איז טונקל, so וואס טוט די גוי? puts on the light. איז אויב מען גייט צוזאמען מיט די גוי, איז וויבאלד דו גייסט דיין גוף האט הנאה פון דעם, יעצט אין שבת איז דא א איסור און דו טוסט שוין אן וואס איך קוק עס אן אז בעיקר טוט ער עס פאר דיך, אפילו ער דארף עס אויך, אפילו מען האט געלערנט א גאנצע צייט טוט עס פאר זיך איז מותר, ווייל דו קומסט דא אויך הנאה מיט דעם איז א פראבלעם. אבער נאכדעם זאגט ער אזוי, ומותר לומר לאינו הידי לילך עמו ליטול נר דלוק כבר, אויב ס'איז שוין אנגעצינדן מעגסטו גיין מיט די לעכט, קענסט אים זאגן נעם די לעכט, הואיל ואין עושה רק טלטול הנר בעלמא, נישט מיר גייט אויסשמועסן, ס'הייסט אויב דו האסט שוין א לעכט, מעגסטו אים זאגן גיי נעם די לעכט, פארוואס? ס'הייסט צינד נישט אן, נישט א דאורייתא, נאר מטלטל זיין דאס איז דרבנן, פארוואס? ווייל ס'איז דא א היתר, ס'דא א וועג וויאזוי עס צו טון מיט דרך היתר, that's a very very גרויסע כלל ההיתר באמירה לעכו"ם, אז אויב די גוי האט א וועג צו טון בהיתר, דו זאגסט אים נישט טון א איסור, יא, ער decide ער וויל טון א איסור, that's on his problem. אבער דו זאגסט אים נאר צו טון א היתר, so דא איז דא א וועג בהיתר, פארוואס? ווייל ער קען עס טראגן בצל היד, ווייל לעכט קען מען נעמען אזוי, ווייל ס'איז נאר מוקצה כלאחר יד וואס מ'קען, ממילא דו זאגסט אים אז ער זאל עס טון, ווייל ער קען עס טון בדרך היתר, נישט קיין פראבלעם. עס קען זיין אסאך מאל נוגע, we're gonna see over here, ווי למשל די משנה גייט אויסשמועסן dishes, you tell him wash my dishes, האסט א גוי'טע, wash my dishes, now ער האט נישט קיין נערוון צו טון מיט קאלטע וואסער, ווייל ס'נעמט לענגער אדער האט נישט קיין נערוון דארף קראצן מער, וויל ער אנצינדן הייס וואסער, דארפסט אים גארנישט זאגן, קענסט זיין שטיל און ער וועט עס גיין אנצינדן הייסע וואסער און דו קענסט הנאה האבן געשמאק פון דעם, פארוואס? דו האסט אים נישט געזאגט צו טון בדרך איסור, ער קען עס טון בדרך היתר וואס דו האסט אים געהייסן, איז נישט קיין שום איסור, און דארפסט אים נישט אפילו אפשטעלן. זאגט די הייליגע. משנה ביסער כ ג, כ ז, what? כ ז, יא. לילך עמו, די איד גייט גיין צוזאמען מיט די גוי, ודווקא נקט, אבל אם משלחם בשליחות שילכו בעצמם והדליקו את הנר להאיר להם, אין זה מקרה לצרכו, אף שעיקר הליכתם היא בשבילו. אויב ער זאגט אז מען זאל אנצינדן, איז פארשטייט טאר מען נישט, כיוון שאין גופו נהנה, נאכאמאל, ודווקא נקט, דווקא כאפט ער אן אויף וואס ער גייט מיט אים, אבל אם משלחם בשליחותו שילכו בעצמם, אה, I'm sorry, ער זאגט פאר די גוי דו גיי אן מיך, והדליקו את הנר להאיר להם, און די גוי צינדט עס אן זאל זאל שיינען פאר זיי, אין זה מקרה לצרכו, אף שעיקר הליכתם היא בשבילו, so אפילו די איד זאגט אים צו גיין און ער גייט וועגן די איד, דעמאלטס קוק איך עס אן די עיקר וואס ער האט אנגעצינדן פאר די גוי, כיוון שאין גופו נהנה מהנר בעת הדלקה, וויבאלד זיין גוף האט נישט קיין הנאה יעצט, זאג איך אז יא, אז ס'מותר. ומותר אחר כך לישראל להשתמש אצל הנר, איינמאל די נר ברענט שוין, מעג איך יעצט גיין, ווייל ער האט עס אנגעצינדן פאר זיך, כדי ער זאל קענען גיין, יעצט אז ס'ברענט, מעג איך הנאה האבן, כי אין זה כתוב הטב בסוף הסימן, וזה לשונו, נראה לי. עושה הנר שמדלקת השפחה כדי להדיח כלי אכילה שאכלי, די נר וואס זי צינדט אן כדי צו קענען זיי קענען זען ווי זי וואשט די dishes, לא מקרה צורך ישראל, פארוואס? כיוון שאין גוף הישראל נהנה ממנו, אלא כלים שלא מודחין, ס'ווערט clean, והיא מחויבת להדיחם לצרכה היא מדלקת, זי דארף עס אפוואשן, זי קען עס אפוואשן אין די טונקל. זיי זיין שווערער און זיי זיין נערוועז אפשר טוט זי נישט קיין גוטע דזשאב, ער ווייסט זי ווייסט נישט ווי צו קראצן, און זי טוט צינדט אן די light כדי זי זאל זען וואס צו טון. ומותר אחר כך ישראל להשתמש לנר זה אף צרכי גופו, איינמאל ס'ברענט שוין קען ער הנאה האבן פון דעם, כיוון דבעת הדלקה הנר הדליקה לצרכו. ומותר לסייע לשפחה גם הדחת כלים לפני נר זה. דאס הייסט אויב לאמיר זאגן זי האט עס שוין אנגעצינדן בדרך היתר, גייט ער און ער האט הנאה פון דעם און ער און ער העלפט וואשן די דיש איז נישט קיין פראבלעם. לכאורה מיין איך צו זאגן אז ער מיינט צו זאגן אז ער קומט נאר העלפן שפעטער, נישט בשעת מען צינדט אן, ווייל אויב אזוי מיין איך אז ס'איז דומה צו די ערשטע חלק אם אומר אדם לעבדו לשפחתו. ועבדו שמצד הפרי מגדים להחמיר בזה, אז אזא פאל שפעטער דו קומסט העלפן איז א שטיקל פראבלעם, איז אפילו דער פרי מגדים זאגט היינו כשישראל ידיח לבדו את הכלים אחר כך, אחר שהדליקה השפחה הנר, דעמאלטס איז א פראבלעם משום דמחזי שהדליקה לצרכו, אויב דו קומסט שפעטער נאך די די גויטע גייט אוועק, דאס הייסט זי גייט אוועק פון די דיש און דו ענדיגסט צו די dishes, זעט עס אויס זי האט אנגעצינדן פאר דיך. מה שאין כן בזה אמרינן שעיקר אדעתא דנפשיה קעביד. אז וואס? ש וואס אז ער טוט עס צוזאמען. אבער טוט עס צוזאמען איז מותר. שוין. צריכים לא, איז געשטאנען דא אפילו די גוי דארף עס איז א פראבלעם, רוצה לומר ואם כן יש הוכחה שלצרכו הדליקה דליל בסעיף בית. אפילו אזוי זאגט ער אז עס איז אסור פארוואס ווייל דו ביסט דא און דיין גוף האט הנאה פון דעם איז א פראבלעם. לא מליין הידי סעיף קטן כ ט איז געשטאנען דא אז א מותר צו זאגן פאר א גוי צו גיין אויב ער קען עס טון מדרך היתר זייער א גרויסע קולא ואין להתיר אלא בני תורה דלמתן למסחר להקל ביותר. מ'זאל נאר די די מגן אברהם זאגט דא אז וואס אז מ'זאל נאר מתיר זיין נאר אויב ס'איז א בני תורה און איינער וואס קען די הלכות אז דא אזוי אסאך מאל מ'זעט די מין הלכות specially ביי מיר לאקען מ'זעט כ'האב געהערט איך ווייס און people start צוגלייכן אסאך זאכן איינער וואס האט געלערנט די הלכות דעמאלטס קען ער מיקל זיין ווייל ער ווייסט וואס נישט צוצוגלייכן איינס צום צווייטן. לילך עמו, קענסט גיין דעמאלטס מיט אים אפילו, פארוואס? ווייל ער האט עס אנגעצינדן ווייל ער מעג ער מעג ער מעג עס נעמען בדרך היתר. כגון שרוצה ילך עמו למשוך יין מן המרתף, ער וויל נעמען וויין פון די קעלער או להביא לחם כהאי גוונא, ואין חילוק בין נר של שעוה וחלב או של שמן. פארוואס שמועסט ער דאס אויס? ווייל ס'איז דא א רבי עקיבא אייגער, עקיבא אייגער האלט בשום אין אופן א נר פון oil טאר מען נישט, ווייל א נר פון oil האלט זיך אין איין שאקלען און ס'האלט it's gonna ס'איז א פסיק רישא אז ס'גייט ס'גייט קומען closer און ווייטער. אך בנר של שמן האלט די משנה ברורה מ'קען יא, אבער א נר פון שמן נכון להחמיר שלא לומר לו ילך עמו במריצה. קען נישט זאגן קום קום שנעל קום שנעל לאמיר גיין, ווייל קומען שנעל מיינט זיכער ס'גייט זיך דארט רוקן, so you have to tell אים קום אבער געב אכטונג go slowly, כי אם אפשר שלא יתקרב על ידי זה השמן לפתילה או יסרח ויש בזה משום המכבה ומבעיר אם היה ישראל בעצמו עושה כן על כן אין לומר זה לאינו יהודי, so this we learned today very גרויסע קולות וואס איז נוגע very much למעשה. בעיקר האט מען געלערנט אז לצורך רבים קען מען anything וואס איז צורך פאר די בית מדרש פאר א רבים אז די מענטשן דארפן עס. now back to א שאלה וואס מענטשן האבן ביי קידוש, איז א קידוש צורך רבים אדער נישט? you could fight about it. אויב ס'איז דא מענטשן וואס האבן נישט קיין סעודת שבת וואלט איך געזאגט אז יא קען זיין, אויב ס'איז דא אסאך מערערע מענטשן, אבער אויב מענטשן האבן יא, ווייס איך נישט, אבער מ'דארף מזל, ס'איז נישט אזא פשוט'ע דין. okay. צווייטע זאך איז, וואס די, פון די גאנצע סעיף קומט אויס, די עיקר וואס מ'דארף קענען איז, צוויי זאכן, אויב די, אויב ער טוט עס פאר זיך, ווי למשל די גוי'טע גייט אנצינדן, דו זאגסט אים איין זאך, אפילו ער גייט צולייגן, ער גייט אנצינדן הייס וואסער, ער גייט אנצינדן א לעכט, light, כדי צו קענען טון די היתר'דיגע זאך, איז מותר ווייל דו האסט אים נישט געזאגט, דו האסט אים נישט געזאגט צו טון א איסור. אפילו לאמיר זאגן דו זאגסט אים צו טון א עפעס וואס מ'קען עס טון בדרך היתר, מ'קען עס טון בדרך איסור, דו זאגסט אים ער זאל עס טון און ער קען עס טון בדרך היתר, ווי למשל נעמען א לעכט אדער whatever איז, און ער טוט עס בדרך איסור איז not my problem, און ס'איז דא א שאלה צו וואס א מענטש וויל יום טוב ער וויל גיין זאגן פאר א גוי'טע to go clean up my סוכה, right? און let's say האט ער די, ס'דא מענטשן וואס האבן די אלע מיני types of סוכות that are שווער אויפצוקלינען מיט א בעזעם, יא? און ער וויל עס נוצן א vacuum cleaner, איז מותר אדער נישט? so let's put, אונז האבן שוין אמאל געהאט געלערנט ס'דא א פראבלעם שאלה פון let's say פון noise, מאכן אסאך noise, so let's put די noise שאלה אויפן זייט, אויב let's say ס'מאכט נישט קיין noise, right פון אש ומילץ ס'מאכט noise אז מענטשן אויף די גאס וועלן הערן אז ס'טוט זיך דארט, כ'ווייס וואס ס'איז אז ס'איז נישט קיין כבוד פאר שבת, איז אויב דו זאגסט אים clean עס אויף, איך, פאר מיך איז good if you do with a בעזעם. ער decide ער וויל עס טון מיט א shovel ווייל ס'איז גרינגער פאר אים, מיט א, מיט א vacuum cleaner, לכאורה איז אויך די זעלבע זאך. But you have to, אזוי ווי דו זאגסט, יא, sometimes could be א שאלה with noise. קיצור, אזעלכע שאלות, ס'דא באוויסטע שאלות וואס מענטשן האבן ביי someone that has a hotel or old age homes אדער אזא זאכן, right? און ער האט 10 שטאק, און דו גייסט זאגן פאר די גוי, טראג ארויף די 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 ריזיגע שווערע dishes וואס די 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 חדר אוכל ווי מען עסט, let's say איז אין די middle, right? Let's say זיי ווילן מאכן sometimes easier פאר די מענטשן to come אין די middle. So די 10, 10, מ'האט געזאגט 10 שטאק, די פיפטע שטאק איז דא. So דו זאגסט אים שלעפ ארויף, שלעפ אראפ, איז ווער, ער קען עס נישט טון בדרך היתר, און דו ווילסט בשום אין אופן ער זאל עס טון בדרך היתר, ווייל ער טוט בדרך היתר, ער וועט זיך נעמען א יאר מיט א מכל און דארפסט נאך 10 ארבעטערס. So דארט איז דא אסאך וואס זענען מחמיר, דו קענסט נישט זאגן ער קען עס טון בדרך היתר, ער קען נישט, ער קען נישט, דו ווילסט נישט ווייל דו פארדינסט וועגן דעם. איך קען הערן מ'זאל זיך דינגען, אבער לכאורה איך מיין אז מ'דארף א, מ'טאר נישט צולאזן אזא זאך, מ'דארף זיכער מאכן פאר ערב שבת מ'האט עס א ריכטיגע וועג, אדער האסטו גענוג ארבעטערס. Okay, thank you so much, א גרויסע שכוח.